Jumpa lagi dengan channel Pratama 75. Kali ini saya mau membuat tutorial cara mengupgrade RAM MacBook Pro 2012. Kali ini kita buka baut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita buka. Yang copot dulu konektor baterainya. Nah, sekarang sudah terlepas, baru kita copot RAM-nya. Ini ada capitan nih, tarik kanan kiri. Nah, ini baru kita tarik RAM-nya. Di sini saya mau upgrade yang 8 GB, jadi satu slot 2 GB, yang satu slot 8 GB. Ini RAM-nya 8 GB Samsung AS, mantap. Setelah kira-kira udah ini, baru kita tekan sampai bunyi klek. Sekarang RAM sudah terpasang. Terus kita masukkan lagi konektor baterainya. Sudah selesai, baru kita tutup covernya. Ya, ini semua bautnya sudah terpasang. Sekarang kita mau coba dites. Sekarang kita tes buat buka aplikasi. Coba buka Premiere Pro. Ya, ternyata perubahannya cukup lumayan untuk kecepatan membuka aplikasi maupun untuk runningnya.
Cukup sekian dulu. Kalau suka dengan tutorial ini, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih, salam sukses.